poin kedua. Mantap. Oke bosku, pikatnya kita pindahkan ke sini ya. Berhubung itu panas, jadi kita pindah ke sini. Oke, lanjut. Oke mas bro, ini poin yang ketiga mas bro. Oke, mantap. Lanjut.
Mas bro, poin keempat kita mas bro. Oke, mantap.
kita. Oke, mantap Mas Bro.
Oke mas bro, poin ke-6 kita mas bro. Alhamdulillah. Kita off dulu mas bro ya, berhubung hari sudah siang, jadi kita off dulu mas bro ya. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih, bye bye.